Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Di la vidéo n wass-agi, ad nemlil i wakken ad nandi i les taupes, imi i d-kecment ar tebḥirt. I wakken ad nandi i les taupes, nuɣ-d les pièges-agi kan, tisemurḍas neɣ tiqerracin, kul yiwen amek i d asent-yeqqar. Ttnuzun di les magasins jardinage. Neɣ yakk les magasins rayon jardinage, ad ten-tafem. Tkuɣ-ten-id di Leclerc. Ṣṣbeḥ-agi kan i d-ruḥent. Wali déjà ddeɣsent. Tekkes akal-agi. Swaswa. Nɣez alamma nafa aṭuṭuc, le tunnel-nni i tleḥḥu. Aṭuṭuc-nni i tleḥḥu ddaw lqaɛa. Tura les taupes-agi ttuneḥsabent c'est des animaux nuisibles. Tsemma tesɛiḍ le droit ad ten-tenɣeḍ. Xaṭer ṭṭurent aṭas. Cubran-is. Yella sin iṭuṭuc. Le passage-ines. Sya yettɛeddi ɣer dahak. Tura ma d-ɛeddi, anda nexdem le piège-agi-nneɣ, ḥna yella le passage syagi, yettɛeddi ɣer dahi. Ma d-ɛeddi akkenni, s nexdem le piège-agi kan, s nexdem ciṭuḥ n wakal. Nettat ma d-taf akal zdat-s, ilaq ad tekkes. Ma tekkes akal-nni, ḥaḥ. Ɣer ilaq ara tḥazem aḍad-ik, parce que ulac taruṣ ur yesɛi. Yak tḥaz, zemreɣ ad k-tegzem aḍad-ik. Ttnandi ɣef ssebba. Akken ad s-tḥaz kan ciṭ ad teṭṭerḍeq. Voilà. Ad tt-nsers di passage-agi yellan. Tagi ulac. Tewwet wazzal-agi s yeǧǧaǧ ara d-teffeɣ. Akka. Tqabel passage-nni. Sers akka. Sner ciṭuḥ n wakal arqaq. Aql-ad ddun yeẓra. Tura aẓru-nni, ma ulac ad teṭṭfeḍ aẓru-nni, ad ṭṭupen ad truḥ. Kan ciṭuḥ n wakal, wakal teṭṭerḍeq ad tt-teṭṭef. Acu aẓru? Voilà. Akkagi, mi ara d-iruḥ uqjun, ṭṭef aqjun. Ma twala-d tafat ur d-tettqerrib ara. Aql-i d ṭṭlam. Leqraya akk ad tɛeddi tafat. Atan yiwen, mazal d wayeḍ. Ahan neɣz-d daɣen dagi. Ahan le passage-ines dagi. Ilaq ad iqabel le passage nniḍen. Ahan le passage nniḍen syagi. Hada. S tagi tekkat. Jamais ad terreḍ aḍad-ik s tagi, tezmer ad k-tegzem. Neɣ si lǧiha-yagi. Yeɛni yiwet lǧiha truḥ ɣer le passage-agi ar da, tayeḍ lǧiha ɣer le passage-agi nniḍen. Ttuɣ anda yella le passage-nni. Qad mqabel. Han yiwen da. Wait. Han wayen itett. D izermeṭṭac. Tigi lmakla-ines di ṭṭuqat. Izermeṭṭac llan igad as-yeqqaren aḥermeččal. Neɣ akka d as-teqqarem kenwi a lǧiha-nni-nwen. Daxel ad tečč. Ad tečč wa temmet. Qeddaw akal arqaq. Nettat ad d-taf akal-agi kan. Dagi ad t-id-ɣez, ad t-id-tessufeɣ, ad s-tḥas dahi. Ur tersu ad tt-id-nɣum a Silyan. Pourquoi ? Ur tersu ad tt-id-nɣum. Avec quoi ? Ad as-nerr wagi ad tt-nɣum yis. Ma kra wakka tesɛedda ara tafat. Nessexdem dagi s yagi kan. Voilà. Ihi, timlilit azekka, ma s-d-nessefqed. Ncallah ad ṭṭfent.